Seterusnya tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman Allah berfirman, awalam yahdi lahum, apakah tidak menjadi petunjuk, adakah tidak menjadi petunjuk bagi mereka, yakni bagi orang-orang kafir. Apa dia yang tidak menjadi petunjuk? Kam ahlakna min qablihim, berapa banyak umat-umat, berapa banyak umat-umat yang sebelum mereka, ahlakna, kami telah binasakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah yang dihormati Tuan Nazir Masjid Al-Falah Masjid 9, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah sekalian. Sambung kita pada malam ini perbincangan daripada surah As-Sajdah ayat yang ke-26 dan ayat seterusnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim minal quruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin afala yasma'un. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. Sadaqallahul azim. Seterusnya tuan-tuan rahmati oleh Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman Allah berfirman, awalam yahdi lahum, apakah tidak menjadi petunjuk, adakah tidak menjadi petunjuk bagi mereka, yakni bagi orang-orang kafir. Apa dia yang tidak menjadi petunjuk? Kam ahlakna min qablihim, berapa banyak umat-umat, berapa banyak umat-umat yang sebelum mereka, ahlakna, kami telah binasakan. Ataupun disebutkan berapa banyak yang telah kami binasakan daripada sebelum mereka, daripada umat-umat sebelum mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan bahawa kepada orang-orang kafir, adakah tidakkah menjadi pelajaran bagi mereka, siapa bagi mereka yang mendustakan para rasul terhadap keadaan umat-umat terdahulu yang telah dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagaimana kita maklum, sebenarnya tuan-tuan, kisah kaum Thamud, kisah kaum Ad, kisah kaum Nabi Lut, ni masyhur di kalangan orang Arab. Sebab apa? Sebab mereka berniaga ke negeri Syam. Bila mereka berniaga ke negeri Syam, mereka melihat sendiri kesan-kesan daripada peninggalan-peninggalan akibat yang Allah binasakan kaum-kaum terdahulu. Jadi sebab tu Allah
memberikan pertanyaan kepada mereka, tidakkah menjadi petunjuk kepada mereka yang mendustakan Rasul-Rasul ini apa yang telah mereka melihat terhadap kaum-kaum yang terdahulu yang telah mendustakan para Rasul. Yamshuna fi masakinihim. Allah menjelaskan apa? Yamshuna fi masakinihim, yang mana mereka ni, orang-orang yang mendustakan Rasul ni, berjalan di tempat-tempat kediaman mereka itu, iaitu berjalan di tempat-tempat orang-orang yang dibinasakan. Berjalan di tempat kaum Ad, kaum Samud, kan, kaum Sadum, kaum Nabi Lut. Mereka jalan, mereka melihat. Kan tuan-tuan, sampai bukan setakat dulu tuan-tuan, sampai sekarang pun ada lagi. Kan, bangunan-bangunan tinggi-tinggi sampai sekarang boleh tengok kan. Tuan-tuan, adakah tidak cukup untuk menjadi petunjuk kepada mereka, tuan-tuan? Dalam ayat yang lain Allah SWT berfirman, hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Maksudnya, adakah kamu melihat seorang pun dari mereka atau kamu dengar suara mereka yang samar-samar? Kerana itu disebutkan dalam surah ini, disebutkan yamshuna fi masakinihim, yakni mereka yang mendustakan para Rasul itu berjalan di tempat-tempat kediaman orang-orang terdahulu yang telah mendustakan para Rasul. Masih ada lagi kisah peninggalan ni, kaum Ad, kaum Samud, dan mereka tahu kisah itu, tuan-tuan, kan. Maka pastilah mereka tidak akan melihat seorang pun daripada kalangan orang-orang yang terdahulu menghuni dan membangunnya. Mereka semua telah tiada. Maksudnya orang-orang dulu kuat, kan. Wa thamud alladhina jabus sakhra bil wad, kan, kaum Samud yang membina tiang-tiang tembok-tembok yang besar, kan. Kemudian kaum-kaum yang kuat-kuat, tuan-tuan. Sampai sekarang tak ada. Ada tak, tuan-tuan, kaum Samud? Tak ada dah. Kaum Ad ada tak ada? Tak ada. Kan. Jadi nak menunjukkan bahawasanya mereka yang mendustakan Rasul ini dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka telah dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dibinasakan? Kena tanya, kenapa mereka dibinasakan? Padahal mereka orang yang kuat. Maka sebab mereka mendustakan para Rasul. Mereka tidak beriman kepada para Rasul. Bahkan mereka merendah-rendahkan, mereka menentang para Rasul. Mereka menentang. Allahumma salli ala sayyidina Nabi Musa, Fir'aun menentang Nabi Musa AS. Bukan hanya menentang, mengaku sebagai Tuhan. Tuan-tuan, kan. Kaum Samud menentang kaum Nabi Saleh AS, dan juga kaum Ad, kan. Semuanya mereka menentang. Kaum Nabi Lut menentang Nabi Lut AS. Maka kerana mereka menentang, akhirnya Allah binasakan mereka, tuan-tuan. Maka Allah berfirman, fatilka buyutuhum khawiyatun bima zalamu. Maka itulah rumah mereka runtuh, dalam keadaan runtuh disebabkan apa? Disebabkan kezaliman mereka. Apa kezaliman mereka? Tidak beriman kepada para Rasul. Bukan hanya tak beriman, mereka menentang. Tuan-tuan, bukan tak beriman je, mereka menentang. Tuan. Tapi kita alhamdulillah, tuan-tuan, jadi umat Nabi Muhammad SAW tak binasa. Maksudnya walaupun banyak juga kata kederhakaan, tapi tak sampai habis langsung. Tapi kalau kaum Nabi-Nabi terdahulu habis. Kaum Nabi Nuh habis semua. Yang tak beriman habis semua. Tuan, tinggal Nabi Nuh dengan pengikut dia je. Tuan, kan. Kaum Nabi Lut habis semua. Tinggal Nabi Lut dengan anak dia yang beriman dengan dia je. Dengan isteri-isteri sekali tak ada. Tuan-tuan, kan. Tapi kaum umat Nabi Muhammad SAW, maka Allah kurniakan keistimewaan. Tapi makna kata, semua yang Allah tunjukkan itu boleh jadi petunjuk bagi orang-orang yang ingin mengambil pengajaran.
Kan tuan. Menjadi petunjuk kepada orang-orang yang mengambil pengajaran, tuan. Bagaimana Allah SWT mengatakan? Allah SWT berfirman, "Faka'ayyim min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalati wa qasrin masyid." Berapalah banyaknya kota yang telah kami binasakan. Berapa banyak kota yang telah kami binasakan, maka tembok-tembok kota itu roboh menutupi atap-atapnya. Dan berapa banyak pula perigi sumur yang ditinggalkan dan istana yang tinggi, maka apakah mereka tidak berjalan di atas muka bumi? Tuan-tuan, Fir'aun kan yang mengaku sebagai Tuhan, ditinggalkan istana dia, semua tinggal. Juga kaum-kaum yang terdahulu kan. Namrud dengan mengaku juga sebagai Tuhan, akhirnya mati, ditinggalkan juga istananya. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi akhirnya Allah kata apa? Afalam yasiru fil ard. Adakah mereka tidak berjalan di atas muka bumi? Afalam yasiru fil ard. Adakah mereka tak berjalan di atas muka bumi? Tidak melihat di atas muka bumi ni, fatakuna lahum qulubu yaqiluna biha. Sampailah maka adakah mereka tidak menjadikan hati mereka untuk berfikir dengan kejadian-kejadian tersebut? Au adhanun yasma'una biha, ataupun dengan telinga yang mereka mendengar dengannya. Ataupun fa innaha la ta'mal absar, sesungguhnya tidaklah buta mata mereka. Tidaklah buta mata mereka, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur, tetapi yang buta adalah hati-hati mereka. Nampaklah tanda kekuasaan Allah ni. Nampaklah tanda kebesaran Allah SWT. Tapi kerana hatinya buta, maka mereka tidak mengambil pengajaran. Allah mengatakan apa dia? Inna fi dzalika laayat. Sesungguhnya pada robohnya kaum-kaum terdahulu, runtuhnya bangunan kaum-kaum terdahulu, binasanya kaum-kaum terdahulu, inna fi dzalika laayat. Sesungguhnya pada demikian itu ada tanda-tanda kekuasaan Allah. Sebab tu kata para ulama, kita ni hidup di antara salah satu tanda yang paling nikmat adalah melihat tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, itu adalah nikmat. Iaitu sesungguhnya lenyapnya kaum tersebut, binasanya mereka, serta azab yang menimpa mereka disebabkan mereka mendustakan para rasul, dan selamatnya orang beriman. Tuan-tuan, jadi yang binasa siapa? Orang yang mendustakan rasul. Yang selamat siapa? Orang yang ikut rasul. Siapa yang selamatkan ni? Siapa yang binasakan ni? Itulah tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, itu adalah bukti-bukti benar, tanda-tanda yang benar, lagi nasihat yang terang yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, jadi tuan-tuan, ni adalah asasnya, tuan. Tapi kita semua sama kan, kita melihat tanda-tanda kekuasaan Allah SWT di sekeliling kita. Mungkin pada diri kita, mungkin pada keluarga kita. Tuan-tuan, kita melihat ada keluarga kita yang sombong, akhirnya terduduk. Macam itulah kita tengok. Maka kita melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Diakhiri dengan afala yasmaun, maka apakah mereka tidak mendengarkan? Tuan-tuan, tidak mendengarkan berita-berita orang-orang terdahulu. Dan kenapa dikatakan mendengarkan? Sebab kisah tu dia hanya tengok bukti. Bila dia bukti, ni apa ni? Maka diceritakan, oh ni tentang kaum ni, dia dengar. Tapi bukti ada. Bermakna wujud tak wujud? Kalau bukti ada, wujud tak? Wujud. Kan? Sebab tu kita kata kaum Ad wujud ke tak wujud? Yang Allah ceritakan dalam Al-Quran. Wujud. Sebab apa? Buktinya masih ada. Kan? Sebab tu kita katakan, bila ada, bermakna bendanya masih ada lagi. Benda tu ada. Lepas tu katakan afala yasmaun.
Adakah mereka tidak melihat, tidak mendengar tentang bagaimana kesudahan mereka yang mendustakan para rasul. Jadi bila kita pilih ni tuan-tuan, kita dengar ni, maka kita memilihlah untuk mengikuti para nabi dan rasul. Mengikuti petunjuk para rasul. Tuan-tuan kan? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian setelah Allah ceritakan kekuasaan Allah, bagaimana Allah binasakan orang-orang yang mendustakan Rasul, dan juga bagaimana Allah menyelamatkan orang-orang yang beriman, maka Allah mengatakan awalam yarau anna, adakah mereka tidak memperhatikan pula? Adakah tidak mereka perhatikan? Tadi adakah mereka tidak mengambil petunjuk? Yang ini Allah kata adakah mereka tidak memperhatikan? Mereka tidak merenung, mereka tidak melihat. Apa yang lihat? Annal anna nasukul ma'a ilal ardil juruz, iaitu bahawasanya kami menghalau awan yang mengandung air ke bumi yang tandus. Allah yang menghalau awan ke bumi yang menasuk ni bukanlah menghalau tuan-tuan. Allah yang memperjalankan air daripada bumi yang ke bumi yang tandus. Bumi yang tandus bila diturunkan hujan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka apa jadi? Fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Lalu bila hujan turun kat bumi yang tandus tersebut, fanukhriju bihi. Tuan. Maka Allah kata, lalu kami keluarkan dengan hujan. Dengan sebab hujan tersebut, kami keluarkan apa? Zar'an, tumbuh-tumbuhan. Taman. Kami tumbuhkan tanam-tanaman yang mana untuk apa? Ta'kulu minhu an'amuhum, yang mana makan daripada tanaman-tanaman itu binatang-binatang ternak mereka, wa anfusuhum, dan diri mereka, afala yubsirun, maka apakah mereka tidak memperhatikan. Ni sesuai. Tadi dengar, yang ni perhatikan. Tuan-tuan kan? Allah selepas itu Allah menjelaskan tentang kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, kasih sayang Allah SWT kepada makhluknya dan kebaikannya pada mereka. Tuan-tuan, Allah jelaskan. Yang mana di antara lain ialah dia menghalau air yang ada kalanya diturunkan dari langit atau dari hulu-hulu sungai yang diturunkan di atas bukit, lalu mengalir ke dataran-dataran yang rendah yang memerlukan air tepat pada waktunya. Memerlukan air tepat pada waktunya. Sehingga bila tempat tersebut diturunkan air, maka dia mampu untuk menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, itu satu sebab. Tuan-tuan. Tapi kalau kita lihat, ada juga tumbuh-tumbuhan yang boleh hidup tanpa air. Yang kita pada pasir. Hidup kurma. Kan? Kurma pula buah yang antara buah yang terbaik. Tuan-tuan kan? Antara buah yang terbaik. Disebutkan kurma yang bertangkai, kurma yang tak bertangkai. Padahal air yang sama, hujan yang sama. Tuan-tuan kan, ada dua petani, satu petani A, satu petani B. Tanam pokok yang sama, hujan yang sama, tapi satu jadi, satu tak jadi. Kan, tuan-tuan, kita pun kata baja ni. Kita kata mungkin, tapi itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, sampai jauh-jauh tuan, musim durian. Tuan-tuan, musim durian. Tempat yang sama, tapi hasilnya yang berlainan. Ini adalah tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nak ceritanya apa? Allah suruh kita ingat nikmat Allah. Nikmat Allah yang telah menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Tolong kepada azan Isyak. Jadi tuan-tuan,
kemudian Allah mengeluarkan daripada dengan asbab hujan tadi tumbuh-tumbuhan, tanam-tanaman yang mana dimakan oleh haiwan ternakan dan juga diri manusia. Mana kau terlihat tuan-tuan, kadang-kadang kita bila tengok kan manusia seluruhnya mengejar ke pembangunan kan, semua tempat dibangun kan. Tapi mereka lupa tuan-tuan, sekarang ni akhir-akhir zaman ni krisis makanan. Bawang susah kan, mahal kan. Terpaksa import kat luar kan. Kemudian sayur-sayuran pun tuan. Kita kena fikir, kalau semua nanti manusia moden dah maju semua, dah tak ada orang yang tanam tuan. Macam mana kita nak makan sayur-sayuran? Tapi alhamdulillah hari ni masih ada lagi orang yang nak menanam sayuran kan. Orang yang masih nak kata sanggup berbudi dengan tanah kan tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Ataupun sekurang-kurangnya ada juga orang-orang yang mengkaji bagaimana untuk tidak menanaman, sekurang-kurangnya menanam cara yang moden pula kan, cara moden. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi masih memerlukan. Jadi macam mana canggih pun manusia sekarang ni, macam mana canggih pun manusia sekarang ni, ketika mereka nak menumbuhkan satu makanan, satu tumbuh-tumbuhan, mereka walaupun mereka pandai buat baja, mereka masih memerlukan apa? Biji. Kan? Masih memerlukan biji yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan? Ataupun kata manusia canggih, hebat semua tuan. Dunia moden canggih dah, perubatan canggih. Tapi sampai hari ni, walaupun dah perubatan sangat canggih, sampai hari ni belum lagi ditemukan ubat untuk menghidupkan orang mati. Tak boleh tuan. Kan? Sebab apa dia? Itu adalah semua kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allahumma salli ala Muhammad. Lepas tu kita kata ni adalah kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, bila dalam tafsir disebutkan tentang satu kisah yang mana dulu di zaman Sayyidina Umar Al-Khattab, ketika Sayyidina Amru Al-As menjadi orang kata jadi governor di Mesir. Jadi ulama ada yang mentafsirkan ayat ini di Mesir. Kenapa bunyinya tandus. Tapi sebenarnya bukan khusus pada Mesir pun. Kan? Ayat ni umum. Dikatakan sungai Nil ni tak nak mengalir air. Tak nak keluar. Ada 1 bulan tu dia tak keluar air. Kering, kontang. Kan? Jadi apa mereka buat? Dia kata apa? Wahai Amirul Mukminin, dia jumpa kepada Al-As, wahai Amir, ya Amir, sungguhnya ni sungai Nil ni dia dalam 1 bulan mesti tak keluar. Setahun ni mesti tak keluar, sebulan tak ada air. Lalu kami akan cari seorang gadis, anak gadis daripada pasangan, anak sulung gadis daripada pasangan, lalu kami korbankan dia kepada sungai Nil. Kan? Dipakaikan baju cantik, dihiaskan, kemudian dijadikan korban kepada sungai Nil. Dan memang dia kata lepas tu air keluar. Tuan-tuan. Maka Sayyidina Amr Al-As kata ini tidak dalam Islam. Ini bukan daripada Islam. Maka kita kena hentikan perkara ini. Dan bila dihentikan dia kata tak keluar air. Tuan-tuan. Maka Amr Al-As pun mengirim surat kepada Sayyidina Umar Al-Khattab. Kirim surat ceritakan tentang kisah tadi. Lalu Sayyidina Umar kirim surat. Tuan-tuan, kirim surat kepada Sungai Nil. Dia kata buat apa, surat ni campakkan ke Sungai Nil. Lalu apa jadi tuan-tuan? Biasalah tuan-tuan bila tengok surat, Amru Al-As tengoklah dulu. Sebelum campak tengok dulu apa isi kandungan. Apa isi kandungan? Maka dia tulis daripada hamba Allah min Abdillah Umar Amiril Mukminin, ditujukan kepada Sungai Nil, penduduk negeri Mesir. Dia kata Sungai Nil tu penduduk negeri Mesir. Sungai Nil penduduk negeri Mesir. Maka dia kata apa? Amma ba'du. Sesungguhnya kamu jika mengalir
dengan sebab dirimu sendiri. Maknanya kalau engkau ni mengalir sungai Nil sebab engkau sendiri, maka semoga engkau tak mengalir sampai bila-bila. Tapi kalau engkau mengalir sebab kehendak Allah, tuan-tuan, Allah yang buatkan kau mengalir, maka semoga engkau mengalir. Tuan-tuan, maka dicampakkanlah surat tersebut. Kebetulan hari Sabtu mengalir deras air tersebut. Tuan-tuan kan? Ni adalah asar yang berlaku pada zaman Sayyidina Umar, berlaku di Mesir. Dan alhamdulillah tuan-tuan, kita lihat tuan-tuan sekarang berlaku apa yang disebut hadis Nabi SAW. Kan, nanti di Arab akan tumbuh tumbuhan hijau. Tuan-tuan kan? Akhir zaman. Dulu orang kata betul ke akan tumbuh ke Arab ni tumbuhan hijau? Nabi sebut hadis tu 1400 tahun dulu. Tuan-tuan. Sekarang kita tengok dah. Dah kita risau pula akhir zaman. Tuan-tuan, risau akhir zaman tapi tak beramal juga. Tapi tak beribadah juga. You know tuan. Kan? Balik Mekah pun tak pergi surau juga. Tuan-tuan. Jemaah Malaysia ni tuan pergi Mekah setahun ratus ribu tuan. Tuan. Tapi jemaah itu juga. Ke masjid itu juga. Tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Sebab apa? Takutnya hanya menjadi satu, ada orang juga yang ke sana untuk apa? Untuk tujuan supaya perniagaannya bertambah laris. Kan? Jadi kita tak kan. Kita ambil pengajaran tuan-tuan, kita melihat sekeliling kita ni, batu antara salah satu sebab untuk kita mensyukuri nikmat Allah, kita melihat, kita merenung nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan banyak ayat Quran yang suruh kita merenung nikmat-nikmat Allah. Suruh kita fikirkan nikmat Allah. Bila kita tahu banyaknya nikmat Allah kepada kita, barulah mudah untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita rasa semuanya adalah dengan sebab diri kita, tuan-tuan, semuanya adalah sebab usaha kita, semuanya adalah sebab kepandaian kita, maka akhirnya kita dah kurang. Sebab tu dah kata Syekh Mutawalli Sya'rawi kata apa? Beruntunglah orang-orang yang berdoa Allah tak kabulkan doanya. Sebab apa? Bermakna Allah rindu untuk dengar selalu kamu berdoa kepada dia. Tapi kalau Allah kabulkan doa kamu, lalu tiba-tiba kamu berhenti berdoa, bermakna Allah dah tak dengar dah suara kamu dah. Tuan. Jadi sama-samalah kita teruskan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, memohon kepada Allah, khususnya kita hampir bulan Ramadan, banyakkan berdoa untuk kita, mudah-mudahan Allah permudahkan untuk terus menghidupkan bulan Ramadan semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita merenung, jadikan ayat ini sebagai satu asas untuk kita melihat betapa besarnya nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kurniakan kehidupan, tak cukup dengan kehidupan, Allah kurniakan kepada kita kelengkapan, sarana-sarana, perantara-perantara untuk kita hidup dengan tenang, untuk kita hidup dengan bahagia, untuk kita hidup dalam keadaan yang kata dalam keadaan mampu untuk melaksanakan ibadah kepada Allah dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhirnya nanti orang-orang kafir mengatakan apa? Wa yaquluna mata hadzal fathu in kuntum shadiqin. Ini adalah merupakan istijal daripada orang kafir. Mudah-mudahan kita tak demikian, tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah berikan kita ketenangan dalam beribadah kepada Allah SWT. Allah berikan kita kekuatan untuk terus berdoa kepada Allah. Dan juga Allah berikan kita petunjuk, kalau tak berdoa, kalau tak beribadah, kalau tak beramal, akan rasa kelompongan. Ada rasa macam tak sedap, rasa macam tak selesa. Itu adalah satu kenikmatan yang Allah kurniakan kepada hamba-hamba Allah, yang Allah berikan kenikmatan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah mudah-mudahan Allah berikan kita semua kefahaman dan juga Allah berikan kita kemudahan untuk beramal. Dan saya ucapkan selamat berpuasa kepada tuan-tuan dan selamat beramal ibadah. Selamat meningkatkan amal ibadah, bukan beramal ibadah, selamat meningkatkan amal ibadah, meningkatkan zikir, meningkatkan baca Quran, dan meningkatkan amal sedekah, dan meningkatkan lagi
segala amal-amal untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya juga minta maaf kerana agak kelewatan pada hari ini atas sebab-sebab tertentu. Mudah-mudahan Allah sentiasa melimpahkan kesihatan kepada kita semua sepanjang bulan Ramadan. Allah berikan kelapangan kepada kita dan juga Allah jauhkan daripada musibah sehingga dapat menyempurnakan ibadah puasa kita dan ibadah-ibadah Ramadan dengan cara yang terbaik, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, bantu kami ya Allah untuk sentiasa mengingati-Mu ya Allah. Bantu kami ya Allah untuk sentiasa mensyukur nikmat-Mu ya Allah, dan bantu kami ya Allah untuk memperbaiki ibadah kami kepada-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, di akhir-akhir hujung bulan Syaban ini, ya Allah, kami mohon agar Engkau kurniakan kami kesihatan untuk bertemu bulan Ramadan, ya Allah, dan Kau kurniakan kami kemudahan untuk meningkatkan ibadah kami bulan Ramadan, dan juga untuk mendapat kurniaan-kurniaan-Mu, keutamaan-keutamaan yang telah Engkau berikan dalam bulan Ramadan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya kepada-Mu kami mohon kekuatan, ya Allah. Kau kabulkanlah segala hajat kami dan permohonan kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.